Uji anang guai chapuh rega kitai ke bala banyak mayuh ba bala uji mending ka tubuh ramping RTC neranting ka suling dabung dagman iya ka ngading orang di panggau dulang munyi ke berimba ebung nebang. Iya deka datai ngarintaika kitai ensera enggau jerita tuai ngambi semua kitai tau teperindang. Janji Panggau Libau sigi enda rumbau. Oohaa! Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya, tabi peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai ba tusun ketiga nya iya RTC datai baru nama nyawa munyi nya sigi ngiyau kai orang bukai menyadi au. Gaga bala kitai aku udah nusi tusun keterubah, tusun kedua nadai kitai nyangka semua utai ke nyadi ratus taun ke udah lalu nya. Nya meh siri Danji Panggau Libau. Ke sekali tu ba siri Danji Panggau Libau iya nya siri Andau Titi Rawan. Nya meh kebuah iya Andau Titi Rawan. Nya alai semua sempama jaku orang ke tuai suba, orang ke udah mupuk nengah andau titi penguji nya sida iya enda pulai agi. Aa nemu kita reti ti aku jaku lalai nya menyadi nya alai ngena jaku nya aku ngengkah ke iya, ngerintas ke iya ngambi nyamai disebut. Tanya kita orang ketuai ke sepiak kita nya nama reti andau titi rawan ba kitai bedaya bansa Iban. Nemu sida nerang ke kita genteran leka sabak sigi bisi mansa nya. Ha. Nya alai siri ke sekali tu diambi aku gaga andau titi rawan. Nya alai nyu ngenang ke Sergendah anak Umpang Mit Gerasi Ngasu Tisi Langit enggau Selinja Mengajara tauka endu peti menua. Ingat kita suba menyadi. Anak nyadau peti lau ke tepu dalam peti enda kala pansut-pansut. Ha nya nya. Tu diatu aku nyaut kita. Dini numpang mit nama penyadi ke umpang mit ingat kita suba. Dalam kayau Apau Lap dia umpang detejal keling de lubang batu. Keling udah nemu reti semua utai. Nya kayau ke penudi. Ha. Nya alai bisi kita nanya ba aku bekeni ke pengujung sera timang uchu Akilang Sengala Burung. Dinga aja cherita tu menyadi kita tentu deka nemu. Saut tanya semua utai dalam siri andau titi rawan. Au begadai-gadai kitai kena kitai beperindang lemai. Nya alai aram kitai neruska enggau tusun ketiga tu. Nyadi ai mata keling kelabuh naya nerutu ninggang mua tajau nyerita ke semua utai. Apo sinu amat. Nya alai semua utai dia lalu kudi magang memagang sepengudah tajau rebah. Ai lalu mansah ke menua Emperan Panggau, Tembawai Lama. Lebuh maya angin ke kudi nya menyadi, ha, pekara ke enda disangka nyadi, dia langit remang lalu tebuka. Tebuka deremang kenu ku ensera. Nyok melalu beribut dari maya tu. Lebuh maya hari ke beribut, nyok mengasai ke utai ke bepuput. Kadang layang utai ari langit dipeda maya tu. Nya. Lama agi semak agi lama agi semak agi utai ke ngelayang nya. Nya memenaul siku nerebai ke diri empu menyadi ari atas merati ke menua Demperan Panggau Tembawai Lama. Depeda nama nya Sergenda Keling dia Bungai Nuing dia sida tiga. Nya alai menaul ke nerebai ke diri empu ari langit nya tadi peda lalu lesap baru. Tiga kali besundang musin menua nya denya baru pulai ke langit. Nyelai endar. Nya alai jaku Keling sebedau iya ngeleka ke Seragenda. Munyi tu jaku iya. Uchu ke penudi pendiau enggau pengidup kita ari ulu endur tu da Lubok Nibong. Iya udah digasak ke bala munsuh lebuh maya di pulai ke Panggau Libau niti ruai kami. Nya alai semua sida iya tusah tasah memagang. Nya alai nadai agi anak telesak kayau lus kayau tus maya tu. Enda ti baka nya nama iya sapa anak guai aki aku aku nanya dulu pia ko Sergendah diatu baru iya ngaki ngagai Keling. Iya udah nemu peturun diri. Enti amat bala kami serumah nya ditachah ke munsuh. Tentu tajau tu enda duduk manah. Tang tajau tu baka bisi orang ngibun, orang ngintu, orang ngengkah ke sengaja da tengah-tengah menua. Aa. Nya ga pemintar Serkendah, nama kebuah iya pintar, iya sigi peturun orang Panggau Libau. Iya udah pulai ari menua Panggau Libau. Ni. Lah di menyadi. Huh. Chu Keling ichit iya. Nyu merening Keling Bungai Nuing. Bisi mah uchu. Bisi anirau. Semua utai tu disaut ba pejalai dei. Nyadi baka tu ko iya uchu. Berengkah ari pun tapang tu emperan panggau tu kingat ke jaku aku tu memperan panggau. Semua utai deka bebali nitih ke utai ke patut. Tang aku udah ditekup enda tau nyebut utai ngelui ari tu. Nasit mujau semua utai. Penyiru ati di nya meh utai ke nyadi. Kingat ke jaku aku sepengudah tu akan beketu ku iya. Aku pulai ke Panggau Libau. Aku enda tau nyampur kediri empu ba utai tu nya udah sumpah aku, udah danji aku. Ka penda di mengulu ke igat ngulu ke uchu. Tang di akan enda tau sekali-kali madah kediri empu ari menua Panggau Libau. Binching iring pejalai iya keterubah tu. Nyadi semua utai udah dipadahka aku ngagai diri magang. Kingatka nya. Nyadi pesan ke penudi aku uchu ukai reti tua enda betemu tang pesan aku munyi tu. Taruh mata milah aku enggau duku nya. Kingatka, bai anang nyerahka ngapa ngagai orang ke enda patut. Pia ku Keling. Dia Keling iya tuchum merening uchu dikesayauka iya. Denya baru iya amat lesap. Lesap deh Keling menyadi. Dia deh. Seregendah iya nanggung manah-manah ke tajau lalu dengkah ke debandir te nya tu tadi tapang. Dia mih ngaga janji enggau sumpah iya empu. Janji enggau sumpah iya munyi tu. Enti amat semua utai tu udah nyadi dulu ari pengidup aku. Aku enggai lenyau semua utai tu. Aku nemu semua utai tu dikesayau ka aki, dikesayau ka apai, dikesayau ka indai aku. Aku ka meda tuchum sida iya. Danji aku nyentuk ka aku tama ke lubang sebayan. Nyentuk ka aku. Bediri di tengah andau titi rawan. Aku deka ngambi pulai. Nama utai ke patut ba pengidup aku. Enda patut aku kediri aja. Mensia sida iya amat mensia. Tang mensia sida iya enda sama, enda sebaka. Aku pechaya ke sekali tu nadai utai ulih ngatur pejalai aku kelimpah ari aku empu. Apai enggau indai aku, aku nemu seduai di baruh tanah. Engka nya seduai deh ngasuh aku pulai ke menua mensia. Ngambika aku nemu ngatur semua jalai pengidup. Enti amat maku anak umpang gerasi ngasu tisi langit enggau endu peti menua. Aku ngiga apai. Ngambika dih bisi jalai pulai. Ila meh dih ulih mulai ke terimpu ngagai menua tu. Diatu aku enda nemu kini tunga tuju tang tu danji aku. Aku sanggup nujah sebayan nengah andau. Titi rawan. Ngarap ke menua Emperan Panggau. Chapuh ketawa kita apai. Nya alai pengada aku beketu. Anang irau. Enti aku ulih pulai apai. Semua kitai ulih pulai magang-magang. Nya danji aku, tu semaya aku. Nya alai peninga, dia diserendah iya lalu ngenggam tanah di emperan Panggau Libau. Tanah nya dipegai mana-mana tanah nya. Udah nya tanah lalu de taruh iya. Keterubah iya muka temilah kenu ku ensera. Haa bisi utai nyadi. Lebuh maya iya ke ka muka temilah, dia de temilah dasai ke iya amat tak berenggut begetar temilah nya menyadi. Ema iya udah dega dengkah ke iya tanah uyut ke debai ari menua Panggau Libau. Udah dengkah ke iya desandih ke iya debandir tapang. Diatu temilah nya ka dikerebak ke iya ka endur iya engkah tanah emperan Panggau. Digenggam iya ba jari. Deka buka iya. Tudung nya tadi rangkup. Mila. Nya iya ngasai ke menyadi nyeregu nyerenggat bulu tubuh iya lebuh ka ngerebak ke temilah ke iya Keling. Nya meh ngasai ke asai nya nyun sesai kena nyadi tenyanggal asai iya ka muka. Bungai Nuing meda entara ka enggai iya muka nya. Nya keba ukai nyamai ka ngerebak ka nya. Huh. Nya iya ke ngasai ka bulu diri empu nyerenggat ka muka nya nyun enda nyadi. Iya ka ngerebak ka rangkup tuduh temilah. Ah daki, ku iya bejaku nuju Bungai Nuing. Tang Bungai Nuing enggai nyadi bejaku, enggai nyadi ngansak iya ngebak ka nya enda tau. Kingatka kita peninga. Lebuh dipanggau Libau enda tau dansak sapa ngambi temilah nya. Ti udah bulih temilah nya enda tau dansak ngerebakka nya. Nya udah atur. Udah sempekat. Haa ke nya ku reti iya. Enda sepedeka ati. Nya iya ngasai ke terimpu ke nyereku bulu baka nya ka ka ngerebakka nya tadi nyundai nyadi. Huh. Nya baru iya nyimpung buluh enda jauh muak ke hari ili. Tara simpung nya tadi ruas enda geta besai. Nyadi kenu ku ensera kelia pun buluh nya tadi enda jauh ari nya endur langkau salai uncha unching. Ingat kita ba ensera Sri Denji Pengelibau Vol satu Ensera Uncha Unching enda jauh ari ili nya. Bisi langkau seduai selalu nyalai ikan bubu duai suba. Agi idup buluh nya. Nya ke depan tap iya. Dari tepu deruas tadi lalu tejal dengkah ke iya deraga duyut iya. Enda ditepu iya ditemilah, temilah enda dibuka iya. Ah atai mutai. Ditumu ke dimuka temilah nya. Huh, ensera ne menyadi. Guai tat ke kitai lantang ke ati. Nya alai lemai nya tadi iya lalu ngadu ke dunju ni batang anak kayu ke patut pantap iya iya madah ngagai aki iya mua hari ni ngi kami suba aki bentang ni. Ba kar nya uchu nya sepiak nya. Dia meh tembawai kita. Tang anang kelalu ngentak ke ba tembawai baka lama endar. Ubah mimit. Enda tau ba nya baru. Anang. Anang nambak endur lama. Kinsit kulu ke agi. Nya meh pengidup kitai. Anang kili kudum. Anang. Laban nama anu udah ngatur nya maya ke manah kulu ke agi insit ke. Pia ku Bungai Nuing. Nya alai lalu dambi iya kayu menyadi maya pemesai laban iya ke kering. Nya meh lalu dentak ke iya. Ditu meh endur kitai aki endur kitai apai pia ku iya. Aku ngatur tu baru. Taja tu baka ngudah. Tang nadai ko enggau. Tu aja chara ke diatu. Nya alai selemai nya seduai Bungai Nuing sama bela ngereja ke dunju uhh langkau arau enda lama dulu. Kena meh ke semaya diri empu enda ninggal kemperan panggau endur diri empu. Nya alai depun ke enggau chara pengawa peturun tuai rumah Uncha. Tembu da semua utai gelegar engkau mit udah bisi endur duai ngenduh ngali kediri pantap kiba kanan asur ujak kulu kili nya penyadi manah badas. Nya alai malam nya iya ka nemu amat semua utai lebuh duai ngali kediri empu semua keresa lalu dibantai ke magang ari uyut. Nya mih meda menyadi utai ke dalam nya. Tikai bisi, semua pengidup utai kena ngidup ku tadi empu bisi magang magang. Unya meh utai ke deraup iya di menua Panggau Libau. Nya. Oh lengkap genap dua utai da langkau iya menyadi nadai utai ke nadai. Periuk tanah semua utai kena berapi kena ngintu diri ngibun diri empu semua bisi magang magang nya. Nadai ke nadai. Uyut mit tau utai ke dalam nya mayuh. Tajau berau da bantai lalu engkah duduk ke ba badas ka. Tajau agih ke endur ngerapuh iya suba endur iya ka temu orang agi mit tanggung bai iya nya nyadi ke tajau tuai. Engkah memanah dua iti tajau begulai. Siti tajau ngi Bungai Nuing ke bisi berau lalu siti tajau rapuh iya endang tak ari bilik Uncha. Nya meh ke tanda bilik tu rumah Uncha agi bisi. Nya. Nya alai malam nya. Randau ke bukai endalah tiu ku ngena leka jaku menyadi. Tang Bungai Nuing bisi nyebut gaya munyi tu. Berengkah ari pegila uchu nama di nadai meda aku. Anang irau deh. Sigi enda dipeda. Tang aku bisi. Bejalai medi nengali kediri. Enda jauh ari endur tu chau. Dani dipegila berubah semua utai. Laban di udah nuduk ke tajau aki uncha di. Lalu di udah tepantap kerembak buluh pengada. Nya meh buluh pengada endur orang nikau ke aki di suba debai seduai iya ari menua ke disebut. Menua Batang Lumbai. Nya alai, kira meh Igat enda jauh ari endur tu pegila meh dek meda semua utai laban dek ulih tebuka ke engkerabun aki uncha dek laban dek udah tepantap kerembak buluh nya. Baru di nemu reti. Perati ke di manah-manah. Bejalai di ngulu. Di deka tetemu ke pun tabau langit. Ari pun tabau langit nyi majak di bejalai kin uchu. Di deka tetemu ke siti menua. Nya meh menua ke disebut orang ari kelia lia menua Batang Lumbai. Aku enggai nyadi madah lebih ari nya. Dia bisi pendiau rumah panjai lama ratus taun ke udah lalu. Peturun orang dia agi bisi. Nya alai anang madah kediri empu. Kingat ke jaku aku ari menua Panggau Libau enda tau. Enda tau madah ke terimpu baka nya. Asai nemu baka enda nemu enda tau. Bisi maya iya orang nyebut baru iya tau. Orang deka ngelalau chau. Kin ke meh. Kingat ke jaku aku. Lawa. Laban nya orang ke ulih nyaup di ila. Orang ba menua nya enggau di ngayau, nyerang. Numbang ke menua orang ke udah ngachau ngeregau menua kita tu lebuh maya di ke Panggau Libau. Nya alai menua kita tu tasah. Apai enggau indai di nya taja ukai ngada ke tang di enda tau enda ngenang nya. Bebalas medi. Laban nya semaya sida iya lebuh maya di derapuhka. Munyi tu jaku sida iya suba. Enti segendah agi idup, enda kitai mati baka tu. Kitai tasah digasakka munsuh. Nya alai bebalas muchu aku enggau Anei Rau tang aku enda dipeda mata. Bisi orang. ari Batang Lumbai deka enggau dei. Ai nya alai peninga aku ngeleka kita ba tusun ketiga kingatka kita menua Batang Lumbai sapa megai nya suba sebedau pekara tu nyadi ratus taun ke udah lalu tentu kita ingat. Nya meh pegai pengayau Bantin suba. Tentu Bantin nadai agi. Tang sapa ba bilik Bantin? Huh. Sapa mega ba bilik gentung Tarir Maung? Anak seduai iya meh, uchu ichit seduai iya meh. Bedau kena duku gentung. Bedau kena duku pengayau Bantin. Aaa. Tu ke ka ditemu kitai deka kerindu kitai ba danji Panggau Libau tu menyadi andau titi rawan. Hah nya iya buli. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku.